Kinyoro kinyoma Inyangi Usuko kuyo mino Emijega ao Bunabono housewarming parties Engagement parties Egatie vinde vige Bono Getembe Television Network Nero Ego kwaiga Asiri golidio gotukutera Ninchwe omurikiri wiye maseje munaba manyibaita bobale Noba manyibaigura Nigeti bietibwate signal ere enkongo Iyigwikira abantu bange asobunge Asamange Onekuganiti omurikiriwe Nabukulika jumbenge Wigogwitira semeria WhatsApp Wasiku ya Kisii migwitira namba 0741499726 Getembe Television EKEONGA Kiamamogusi. Umwanchomo ligeraria Getembe TV hobutko bwa gatano narimo asomotinyuga umutangani umwako yiga gwikiri bubere 25 karibu sana sekionga CHINSA IBERE asinchira yobo ikero kuri asoba batagati bo mu cyobosongo account ya Kisii mwanchomo ligeraria Jumatatu niritukolia aba litangani kegima bucya saborokia aborokibwa nabo abayibori asemiro biro yarenge menge yo kwanekya buna aboroka onkorendera bari chisemi cyabo sechiskuru akuru ase county ya Kisii county chonse 45 na IBERE ase ense ya Kenya ase chinga kichiga wizara y'ichisemi egenda tebuye soke na kwene kyabuna emirobelyo eri yabegeto yego cya kwene kyabuna chisemi kiganji kigo cya kasenchirengia ase tamu igentangani ya masomo asomwa ko yoga 2024 ngo ikiranere asenchirengia Mwancho mureya na ndengo manyinga oyonoro mwako mutangani ase kalenda ya masomo tutariko chigotwara class gya form 1 gose buna mware gateba class gya kyanda boiga nkonyiro mwancho murenga buna abachaki bo murobero CPC andake nalyo bago chigosoa ase grade gya kyanda ikaransa ajene gatiyare tukwariganiretie ase obotko bwarero kionga CHINSA IBERE Mwancho mureya hayo kotigana nayo yogo chako kwe grade gya kyanda senchira ya bene tamu igasa babiri banyariko bagwesokya abiga bari mwancho mureya nabagosangana intwe ase kionga CHINSA IBERE asenchira